Kemp furiyóre kempor mazé bibínno dóronor báiyain ókkol saibólla bóliyóre kempor mazé aiccé. Hás gorí aññí onoráre e manúiccúar hotá hoóir, ze manúic onorá bekkúne sinó, bekkúne ador goró dé éçe bútore. Híba óilde honíkka noó, añárar Ruhél Kán bái. Mone kessú nogoijjó, tuáñre kessú hotá hoóir. Tuáñr gaannún saádde hone? Rohingya báiyainde kempór mazé saádde. Lékin kemp furi giyói dé one kempór mazé onoré dahá noza, yakkán. Toi tuáñr éçe bútore tuáñr odiyens nái né, asé toó. Edún maincé aái faijjé, tuáñre maincé tuáñr gaan tulíbar age age saádde, éilla uggúa tuñí báiral ola manúic. Te tuáñrttú ekkaná gorí óile añára Rohingyare hámaká toó saibólla aiyón accíl. Tuñí toó honó bidecót noó toó, tuñí decór bútore toó. Tuñí Rohingyar dorot loiyóre, Rohingyar kaháni loiyóre, uggúa tarana goijjó zudda hondilla popular óiye. Onottú ek nozor hámaká ebbar aiyóre, Rohingya báiyain, bóinain, dada ól, nana ól, zuún asé, uúnore onottú ekbar hámaká aiyóre soón accíl. Mogor tuñí dó nuaiyó yá.